dostlar. Hoş geldiniz İi Çoban kanalına, efirimizä. Şindi bän taa bir şavk vereyim. Sevgili dostlar, biz bu avşam İi Çoban kanalında genä sizinnän bän, İlya Karaseni, da biz Komrattan, Gagauz erindän, Moldovadan sizä şindi danışêrız, lafederiz sizinnän. Bahın muzıkası çalêr. Da bän okuyacam Bibliyanın taa bir parçasını sizä, Yaradılış 19-cu baş. Siz dä yazılın bizim kanalımıza da sesläyin. Bu avşam raat edin canınızı, fikirinizi. Добрый вечер, дорогие друзья! Сегодня в эфире с вами я, Илья Карасений, и мы выходим в эфир из Комрата, Гагаузия, Молдова. И эфир будет большей частью на гагаузском, но и с элементами русского языка. И мы планируем сегодня, слушая прекрасную музыку Баха, прочесть отрывок из Слова Божьего, из Священного Писания Библии, Бытие 19-й главы, и порассуждать о главных моментах этого отрывка. Sevgili dostlar, siz işidärseydiniz beni islää, koyun layk ya da koyun plüs. Da bän annayacam, ani siz işidersiniz beni. İşitmärseydiniz, koyun minus ya da yazın. Yaradılış, 19-cu baş. Lot hem iki angel, melek. O iki angel avşamnen geldilär Sodoma. Lot oturardı kasaba portaların yanında. Görüp yolcuları, o kalktı da çıktı onnara karşı. Diz çöktü da iildi başını erä kadar, dedi: "Buyurun benim evimä, bän sizin çıraanızım. Ayaklarınızı yıkayın. Kalın bendä gecelemää. Yarın sabaalän yolunuzu ilerledäsiniz." "Yok," dedilär. "Geceleyecez dışarda, meydanda." Ama Lot ölä yalvarardı, ani onnar kayıl oldular da Lotlan barabar girdilär onun evinä. O konakladı onnarı, yaptı onnara imää, pişirdi çörek, da onnar idilär. 12-ci sıradan aşaa dooru okuyêrız. Angellär dedilär Lota: "Senin burada başka kimin var? Güveyini, oollarını, kızlarını, kasabada başka senselän varsa, hepsini çıkar buradan, çünkü biz yok edecez bu kasabayı. Onun halkının günahları için aalamak etişti Saabiyä. Onuştan Saabi yolladı bizi yok edelim onu." Lot çıkıp dışarı, dedi kızların yavklularına: "Tez gidin bu kasabadan, Saabi onu şindi yok edecek." Ama onnar sandılar, ani Lot şaka yapêr. Artık aydınnanardı. Meleklär, angellär başladılar alattırtmaa Lotu: "Karını hem ikisini dä kızlarını al da tez uzaklaş buradan. Zerä yok olarsın bu günahker kasabaylan barabar." Ama Lot hep oyalanardı. Ozaman angellär, meleklär tutup Lotu, onun karısını hem iki kızını ellerindän çıkardılar onnarı kasabadan dışarı, neçinki Saabi acıdı Lotu. Açan onnarı çıkardılar kasabadan, angel-melek dedi Lota: "Kurtar canını, geeri bakma hem İordan deresinin boyundakı çayırda oyalanma. Kaç bayırlara, ölmeyäsin deyni." "Yok, çorbacım," cuvap etti Lot, "sän bana, çıraana, o kadar hayır yaptın, büük iilik yaptın bana, canımı kurtardın, ama bayırlara kadar kaçmaa etiştirämeerim. Bela etişir beni da bän ölürüm. Te şurada yakın bir kasaba var. İzin ver kaçıp orayı, canımı kurtarayım. Hem dä o küçücük bir kasaba." "İslää," dedi angel-melek, "bän yapacam bunu senin hatırına. Yok etmeyecäm o kasabayı. Ama tez kaç orayı, çünkü sän orayı etişmedän bän bişey yapamam." Bu üzerä o kasabaya verilmiş ad Tsoar, küçücük. Açan Lot geldi Tsoara, güneş artık kalktıydı. Sodomun hem Gomoranın yok edilmesi. Bu iki büük kasaba, büük şehir vardılar o zaman İordanın boyunda. Ve orada pek çirkin işlär yapardı insannar, çok günahlar. O kadar adan çirkin, kötü o günahlardı. Hem o kadar çok, hem dinsiz yapardılar onnarı insannar, ani Allah yok etti o kasabayı. Okuyalım nicä. 24-cü sıra. O zaman Saabi Sodomun hem Gomoranın üstünä göktän yaadırdı ateşli kükürt. Bu takım o yok etti bu kasabaları ateşli yaamurlan. Bütün İordan çayırını hem onnarda yaşayan hepsini insannarı, hem herbir işi, ani büüyärdi toprakta. Lotun karısısa dönüp baktı geeri da oldu bir tuz dirää. Burada biz durgunacez okumaa Bibliyadan bu eri. Дорогие друзья, мы только что прочитали отрывок из Священного Писания, из книги Бытие, 19-й главы, о том, как Бог послал двух ангелов, чтобы они истребили два ужасно развращённых и грешных города, Содом и Гоморра. Единственный праведный человек в этом городе был Лот, племянник Авраама, про которого мы говорили в прошлом эфире. Вот ангелы пришли, и они предупредили Лота, что скоро будет катастрофа, спасайся из этого города. Но Лот медлил. Он предупредил своих зятей, но все смеялись, никто не воспринимал всерьёз. Тогда ангелы взяли Лота за руки, его жену, его детей и вывели из этого города. И Бог послал на эти два ужасных города, неподалёку находившихся, Содом и Гоморру, послал туда огненный дождь и истребил. Sevgili dostlar, ne Allah isteer bizä sölemää bu erlär aşağı? Ne soy çıkış biz yapalım kendimizä? Da bu yannışlıklardan, ani yaptılar o insannar, biz kurtulalım. Biz olalım fikirli olannar gibi, dooru olannar gibi. İlk şaşılacek, ani açan Allahın melekleri, angelleri geldilär Sodom kasabasına da söledilär Lota, senselerini, dostlarını çıkarsın kasabadan. Lot gitti da söledi güveylerinä, kaçsınnar buradan. Ama onnar sandılar, ani o şaka yapêr. İnanmadılar ona. Sevgili dostlar, bu günü inancı insannar, hristiannar söleerlär bütün dünneyä. Biz dä bizim kanal aşırı söleeriz bütün dünneyä, ani Allah yok edecek günahker dünneyi hem günahker insannarı ateş, yaamurlan. Cendemdä ateş hiç bitmeer. Da o işi Allah söleer: kaç, kurtar canını, gel bana. Bän verdim sana biricik Oolumu, İisus Hristosu. Sade O kurtarıcı, sade Onun aşırı var bir şans sendä kurtulmaa. Sade O var nicä çıkarsın seni bu ateş erindän, bu erdä yaşarkan. Ama az kim inanêr. Bu bütün kasabada binnärcä insan varmış orada. Sadecä bir Lot, onun karısı hem iki kızı, dört kişi sadecä çıktılar oradan. Şaka sandılar başkası. Sevgili dostlar, açan çoyunuz siz sorêrsınız, neçin siz yapêrsınız İi Çoban kanalında videolar? Многие нам задают вопрос, почему вы делаете эти видео на канале İi Çoban, Добрый пастух? Кто вы такие? Что вас мотивирует? Кто стоит за вами? И так дальше. Прямые, честные вопросы. Я обожаю такие вопросы. Это говорит о искренности и о том, что можно говорить открыто и к чему-то прийти. Ответ один наш. Мы делаем проект, канал İi Çoban, и все эти видео снимаем для того, чтобы душа нашего народа исцелилась, и чтобы больше и больше гагаузов, турков и других людей, кто смотрит наш канал, пришли к Спасителю и спасли свои души от ада и смерти, от огненного дождя. Çoyu bizdä sorêrlar, neçin yapêrsınız İi Çoban kanalında videoları? Ne sizä motivaţiya verer bu işi yapmaa? Da biz cuvap vereriz. Sevgi bizim halkımıza, türklerä, gagauzlara, başka halklara, kim siireder bizi. Hem dä istemäk, umut, ani çok-çok gagauz hem türk kurtaraceklar cannarını, gelip İisus Hristosa, Kurtarıcıya. Meleklär, angellär Lota dedilär: uzaklaş bu kasabadan, zerä o bitecek, zerä Allah onu yakacek. Uzaklaş. Diil yapıştır kendini ona. Diil kalasın orada, ama uzaklaş. Sevgili dostlar, biz yaşayarak bu dünnedä, yaşayarak, işleyeräk, severäk, olarak ii vatandaş, hep o zaman da lääzım, Bibliya söleer, lääzım uzaklaşalım. Üreemiz, canımız, fikirimiz, sevgimiz yapışmasın bu dünneyä. Ama koparlanmış, uzak olsun ondan. Üreemiz, canımız, sevgimiz olsun Allahlan, Hristoslan, ama diil bu yalan dünneylän. Kimi biz taa pek severiz? Paramızı, işimizi, günahlarımızı, başka işleri, osa Allahı mı? Neçin? Neçin bölä zor soruş vererim? Hristos da bu soruşu verärdi. Zerä hepsi bu dünnedä bitecek. Sade biveçlik hiç bitmeyecek. Bu dünnä yok olacek. Hepsi yanacek. Evlär, arabalar, banklar, devletlär, kontinentlär. Bibliya yazêr bu işlär için. Ama sade dooru olannar, Allaha, İisus Hristosa inanan olannar, Onu sevän olannar kurtulmuş olaceklar. Ama Lot oyalanarmış. 16-ncı sırada yazılı. Lot oyalanarmış, zerä onun ürää taa yapışıkmış bu dünneyä. O sevärmiş Sodomu, o kasabayı, o günahker eri. Oyalanarmış. Sevgili dostlar, oyalanmayın bu günü gelmää Kurtarıcıya. Kurtarın canınızı, gelin Hristosa. Sizdä varsa soruşlarınız, yazın bizä ya da telefon açın. Bizim nomerimiz var yazılı kanalda, hem dä videolara da biz koyêrız onu. Biz dua edecez sizin için. Kurtarın canınızı. Bän kurtaramêêrım hiçbirinin canını. Bän bunu yapamam. Popazlar, hocalar, başka insannar, kliselär, camilär kurtaramaz insanın canını. Sadecä Allah kurtarabilir. Hem İisus Hristos. O kadaradan sevdi bizi, ani öldü bizim için, onu öldürdülär. Da o dirildi üçüncü günü. Var birisi, kim bizi sever. Oyalanmayalım gelmää ona. Da sora, bundan sora meleklär söleerlär Lota: "Kurtar canını." Bu gözäl bir laf. Kurtar canını, geeri bakma. Kurtar canını, geeri bakma. Kurtar canını, geeri bakma. Ангелы говорят знаменательную фразу Лоту и его семье: "Спасай свою душу, не оборачивайся. Спасай свою душу, не оборачивайся". Дорогой друг, дорогие зрители и чобан, кто сегодня смотрит в онлайне нас и затем будет смотреть в записи, Бог сегодня говорит через эту книгу. Я просто читаю и комментирую. Он говорит сегодня каждому из нас: "Спасай свою душу и не оборачивайся на прошлую греховную жизнь, на ошибки, на сожаления, на мнение людей, на привязанности греховные не оборачивайся". И Бог даст силы это сделать. В этом и чудо Христа, Его силы изменяющей, что Он даёт вот эту силу идти вперёд и не оборачиваться. Kurtar canını, kendin kurtaramaycan. Hristosa geldiynän, ozaman canın kurtulmuş olacek. O kurtarabilir, sadecä O. Üüredici, bän üürediciyim, okulda işleerim üüredici. Üüredici üüreder uşakları, çocukları, kızları. Polis adamı bakêr, olsun güven her ercii dolayında. Terzi diker ruba, kıyafet başkasına. Kim inşaatta, stroykada çalışêr, o ev yapêr. Ama Hristos kurtarêr. O Onun işi. Sevgili dostlar, bu günü bu efirimizdä taa bir kerä isteeriz getirmää aklınıza, ani bu dünnä bütünü Sodom hem Gomorra gibi yanacek ateşlän. Bakmayalım geeri. Sevelim insannarı, sevelim yaşamayı, onu da Allah yarattı. Ama bu dünnä pek yalan. Yapışmayalım günahlara, ama yapışalım Ayoz Kutsal Iisusa. Дорогие друзья, выводы сегодняшнего текста, который мы прочли, это: не оборачивайся, спасай свою душу и не оборачивайся назад. Кстати, наказание, которое постигло жену Лота за то, что она обернулась, выходя из этого города назад, она превратилась в соляной столб. Далее, ещё один вывод — это: не медли, не медли и не жди, чтобы спасти свою душу. Делай это немедленно. Далее, ещё один вывод, что многие люди воспринимают предостережение о грядущей катастрофе, о судьбе мира, о своей душе, о Спасителе Христе, воспринимают это как шутку, что-то несерьёзное или даже глупое. Точно так же жители Содома восприняли попытку проповеди Лота. Но Бог продолжает говорить тихим и настойчивым голосом своим людям: «Спасай свою душу и не оборачивайся». Uzaklaş bu kasabadan da geeri bakma. Uzaklaş da geeri bakma. Olsun ne olacek bu dünneylän. Benim var Kurtarıcım. Bän Onu severim. O sever beni. O kadar adan, ani öldü benim için. Çaprazda, kruçada bän olacam Onunnan. Diveçliktä, şindi dä. Bu sevgi dünnedän taa büük. Bu sevgi verer maana yaşamaya. Sevgili dostlar, bu fikirleri hepsini biz aldık bugünkü okunmuş tekstimizdan, Yaradılış kiyadından, 19-cu baştan. Дорогие друзья, напомню, что выводы, которые мы сделали, являются следствием прочтения нами отрывка из Священного Писания, из Библии, Бытие, 19-й главы. Если вы имеете вопросы или комментарии какие-то, пожалуйста, можете их писать, задавать, и мы постараемся ответить. Чернев Эдуард, да, нам пишет, просит наш мобильный номер телефона. Приветствуем и тебя, Эдуард. Да, хорошо, мы напишем тебе наш номер телефона. Далее у нас, посмотрим в Инстаграме на сообщения. Были приветствия, были небольшие комментарии. Да, слышали. Далее посмотрим на вопросы в ТикТоке. Дорогие друзья, на этом мы будем оканчивать наш эфир. Мы желаем вам всего доброго. Sevgili dostlar, biz başarêrız efirimizi. Kalın saalıcaklan. Allah sizi korusun hem bereketlesin. Okuyun Bibliyanızı, dua edin. Kurtarın canınızı da bakmayın geeri.